Vajtswv tseem hlub thiab txhawj txog koj heev li. Vim Vajtswv tsis nyiam cov neeg uas ua txhaum thiab tsis mloog Vajtswv lus, tiam sis Vajtswv kuj hlub cov neeg uas ua txhaum thiab tsis mloog Vajtswv lus ntawd heev li. Vim Vajtswv txoj lus qhia nyob rau tom phau ntawv Loos tshooj 6 nqe 23 hais tias, nuj nqis ntawm txoj kev txhaum yog txoj kev tuag. Yog li ntawd Vajtswv tsis xav kom peb ib tug poob rau txoj kev tuag ntawd li. Yog li ntawd tus phooj ywg, hnub no yog koj tseem yog ib tug uas nyiam ua txoj kev txhaum xws li ua nkauj ua nraug, tub sab tub nyiag, tua neeg, thov koj tso txoj kev txhaum no tseg. Vim peb yam uas hais dhau los no yog yam uas Vajtswv tsis nyiam li. Thov koj hloov koj tus kheej los mus ua ib tug neeg zoo pub rau Vajtswv. Muaj ib zaug muaj ib tug tub hluas, nws ua nws lub neej raws li nws lub siab ntshaw. Txog thaum kawg nws tau mus tub sab tub nyiag, deev luag poj luag sev, txog thaum kawg luag ntes tau. Ces luag pub lub sij hawm rau nws kom nws mus lees nws txoj kev txhaum ntawd rau lawv, ces lawv yuav zam nws lub txim thiab yuav tsis muab nws txoj sia txo pov tseg. Tiam sis txog thaum kawg tus tub hluas no nws tsis kam mus lees nws lub txim, ces lawv kuj muab nws tua pov tseg. Ib tsoom phooj ywg, zaj lus no yog piv txog ib yam li Vajtswv, Vajtswv tseem hlub koj tshaj li cov neeg uas tua tus tub hluas ntawm no. Vajtswv tseem muab lub sij hawm rau koj ntau tshaj li qhov uas lawv tsim txom tus tub hluas ntawm no. Yog hnub no koj paub hais tias koj tseem yog ib tug uas tseem nyiam ua txoj kev txhaum, thov koj tso koj txoj kev txhaum tseg, vim Vajtswv saib koj muaj nqis tshaj txhua txhua yam rau Vajtswv, vim Vajtswv yog tus uas tsim koj los. Zaj no yog qhia tias yog koj ua yam twg, koj yuav tau sau yam ntawd. Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb meej hais tias yog koj tseb koj cog yam twg, ces koj yuav tau sau yam ntawd ib yam nkaus thiab. Yog hnub no koj yog ib tug uas tseem tsis tau tso txoj kev txhaum ntawm no tseg, ib hnub nqis zog yam uas koj yuav tau txais ntawd yog txoj kev tuag xwb tus phooj ywg. Yog li ntawd Vajtswv hlub koj kawg li. Hnub no yog koj tseem nyiam ua txoj kev txhaum lossis yog txhua yam uas kuv tau hais tag los no, thov koj tso tseg vim Vajtswv hlub koj, rau qhov Vajtswv txoj lus qhia meej hais tias yog peb lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv, Vajtswv yog tus ncaj ncees, nws yuav ua raws li nws tau cog lus tseg lawm. Nws yuav zam peb tej kev txhaum thiab nws yuav ntxuav peb tej kev txhaum kom huv tib si. Nyob rau tom phau ntawv 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9, mas Vajtswv txoj lus qhia tseeb meej no, Vajtswv yuav zam peb lub txim. Yog li ntawd, txawm yog yav tag los koj yuav ua ib lub neej yuam kev tsis mloog Vajtswv lus, tej zaum koj yuav xav tias Vajtswv yeej tsis hlub tsis zam txim rau koj lawm. Tiam sis hnub no qhia rau koj tias Vajtswv npaj txhij txhua txhua lub sij hawm yuav zam koj lub txim thiab teb koj tej lus thov. Tsuas yog koj lees koj lub txim rau Vajtswv thiab koj yuav tsis ua txoj kev txhaum ntawd ntxiv lawm. Yog li ntawd tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj, ntseeg tias Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj lub neej. Txawm hnub no koj ua ib lub neej yuam kev lawm los thov koj cia siab rau Vajtswv. Ho yog peb cov uas tseem nyiam ua, thov koj tso koj txoj kev txhaum ntawd tseg es tig rov qab los cuag Vajtswv. Ib hnub Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej koj thiaj li yuav muaj feem mus nyob. Tsab ntawv no yog sau los ntawm Vajtswv txoj kev hlub.